Ezra bung 7. Jerusalem ah Ezra a hongtung. Hiai thilte nungin Persia kumpipa Artaxerxes vaihawm laiin Seraiah tapa Ezra, Seraiah tapa Ezra, Azaria tapa, Hilkia tapa, Shallum tapa, Zadok tapa, Ahitub tapa, Amaria tapa, Azaria tapa, Meraioth tapa, Zerahia tapa, Uzzi tapa, Bukki tapa, Abisua tapa, Phinehas tapa, Eleazar tapa, Aron siampu lian tapa, Babulon akipanin hiai Ezra a paitou a, amah Mosi dan, Toupa Israel Pathianin a piak dan a thei, dan theisa ahi a, a tunga Toupa a Pathian khut a om dungzuiin a ngetna tengteng kumpipan a phalsak hi. Huan kumpipa Artaxerxes kum 7 kumin Jerusalem ah Israel suante laka a khen siampute laka a khen Levi mite, lasa mite, kongkhak ngak mite leh Nethinim mite a hohtou ua. Huchiin kumpipa a kum 7 kum a kha 5na in Jerusalem ah Ezra a hongpai hi. Babulon akipan a kha 1na a ni 1 niin a kuantou pan a, a kha 5na ni 1 niin, ni a Pathian khut hoih a tunga a om bang zelin Jerusalem ah a hongpai hi. Ezra in bel Toupa dan zong ding, zui ding leh Israel tua dan thusehte leh vaihawmnate sinsak dingin a lungtang a koihkip hi. Ezra kianga kumpipa Artaxerxes laipiaktuin kumpipa Artaxerxes in siampu laigelhmi, Toupa thupiakte thu gelhmi leh Israel kianga a dan thuseh gelhmi Ezra kianga a piak laikhakte teisawn hiai ahi. Artaxerxes kumpipa, kumpite kumpipan siampu van Pathian dan gelhmi buching leh huchibang zelin Ezra kianga thupiak ka bawl hi. Huchia Israel a mite laka amaute tengteng ka gam sunga siampute leh Levi mite amau thu petmah a Jerusalem a pai dinga theihsakte nang kianga a pai uhen. Kumpipa leh a thudot mi sagihten na khut a omna Pathian dan dungzui a Juda leh Jerusalem tungtang thu kan dinga nang hon sawl bang un a tenna Jerusalem a om Israel Pathian kianga man neilou a kumpipa leh a thudot mite a piaksate uh dangka leh dangkaeng paw dingin Babulon bial tengteng a dangka leh dangkaeng na muh tengteng mite leh siampute amau uh thu a thillat Jerusalem a om a Pathian uh inn a dia ut taka a lat tengteng uh toh. Huaiziakin thanopna toh hiai sumin bawngtalte, belamtalte, bawngnoute na lei dinga, a anpiak thillatte uh leh a dawn ding thillatte uh toh. Huchiin Jerusalem a a omna Pathian uh inn maitam tunga hiaite na lan ding uhi. Dangka leh dangkaeng om lai hih dan ding nang leh na unaute'n hoih na sak dandan uh na Pathian uh deihlam bangin hih un. Na Pathian inn a nasepna dingin a tuium belsuan ka hon piak uh Jerusalem Pathian ma ah pia in. Na Pathian inn ding a kiphamoh dangdangte piakna ding na neih dingte kumpipa gou koihkhawmna akipanin pekhia in. Kei kumpipa, kei Artaxerxes mahmahin luipi khen a om sumkem mite tengteng kiangah thupiak ka bawl hi. Huchiin Ezra siampu van Pathian dan laigelhmi in nou a hon nget thanuam taka hih zel theihna dingin dangka talent 100, huit buh tehna 100, uain bat 100, sathau bat 100 leh a phazah gen louin chi nangawn, bangpeuh van Pathian in thu a piak van Pathian inn adingin hihin om zel hen. A ziak bel bang dingin kumpipa leh a tapate gamsiatna dingin thangpaihna a om dia, huailouin leng ka hon chih taktak uhi. Siampute leh Levite, lasamite, kongkhak ngakmite, Nethinim mite hiam, Pathian inn sikhate laka a kuakua tungah van leimante, sumsinnate, leimante hiam lamlian leimante amau liausak dan ahi kei ding hi. Huan nang Ezra na khut a om Na Pathian pilna zuiin thukhen mi leh vaihawm mi, tuipi khena om mite tengteng vaihawm dingin sepin, na Pathian dante tengteng huaite theiloute nou sinsak un. Kuapeuh na Pathian dan leh kumpipa dan zuilou, sihna chiang hizong leh thanuam takin a tungah vaihawmna bawlin om hen. Ahihkeileh khakmangna hiam, van khakna hiam, suangkul lutna tanin, chiin. Ezra in Pathian a phat. Jerusalem a Toupa inn kilawmsak dinga kumpipa lungtang a hichibang a thil koih i pipute Pathian Toupa nuamsa in om hen. Kumpipa leh a thudot mite leh kumpipa vaihawmpih thilhihthei tengteng ma ah ka tunga zahngaihna hon pepa amah ahi. Huchiin ka tunga Toupa ka Pathian khut dungzuiin hihhatin ka om ta a, ka kianga hoh dingin Israel akipan mi kizen tungtuan ka kaikhawm ta hi.